Watch this. God know mi never know. She coulda mek mi feel so. One girl coulda mek mi feel so. God know mi never know. She coulda mek mi feel so. She boost up mi ego. God know mi never know. She coulda mek mi feel so. One girl coulda mek mi feel so. God know mi. Yuh seh, Mad Dog, man, a real bad man. Hey, any gyal mi lef, cyaan deh wid a next man. Yuh hear dat? Not even inna yuh house she cyaan bring him. Yuh mad? Yo, Patrick, we a deal wid di general. Whoa, whoa, whoa. This time. But hear mi, hear mi first. Hold on, man, yuh nuh know wah gwaan, yuh know. Mi shout a back. 'Cause yuh see mi important. Weh yuh seh dat? Yuh know who mi pass round a Shorty house? Who? Same house weh yuh buy di Shorty. Who? Amaziah, man. Amaziah? Yeah, man, mi a tell yuh Amaziah, mi see man, and him a knock it down now, mi general. Eh? Joke, yeah. A wah happen to yuh? Yo. What? Right now, mi a go round deh back. Everything. Easy yuhself, man. Yuh must be tell real man nuh do dem ting dem, man. Yuh real man nuh tek back nothing from no gyal, man. Boy, yuh cyaan tell mi nothing. Listen wah mi a tell yuh, man. Yuh just easy yuhself, man, and relax, man. Yuh done. Run. Yo, Shorty! Shorty! Yo! Yo! My girl! A wah di dirty boy yah call mi fah, wah? Eh? Yuh hear seh a di, mi hear seh man up, yeah, man up yah. Yo, man, yuh easy yuhself, dawg. Yeah, dawg, yo, easy yuhself, man. Gyal, mi a go want back everything, yuh know, dat man a tell yuh, yuh know. Yuh nah get back nothing, nothing inna see yuh cyaan touch. Yeah, long man got dirty Amaziah deh. Yeah, I'm a nice, clean man, a wah? A waste man. Weh yuh want, yuh nah get back nothing, nothing inna see yuh cyaan touch.